kilometer দূৰ ৰখিছোঁ। মনোজ, ঠিকে আছে? Along New Delhi, labangso Lower Pidina Foundation Day ketalon pon along, labangso chengche aphrang ilitum dak BDC alama mate aplek ingthurji aphan ilitum dak a president do, lasi labangso alama ingthurji aphrang nangliphan pogoi tapen, tapen pogoi. Lasi anisong masi kadokave aphanta address detlo, mo arlo le puni na, lasi non bang pader depin pen bangso alama bangso pogoi aphansi dak ilitum BDC president aphan taram ponlo, mate alangliphan chuningri ponlo. Logote kacherap do aphan dak ilitum secretary, organizing secretary do, logote chief ta dolo, chief ta cherap pon si, di aphansi chuningri pon. Lapu ta klangklang lo bo. Side, side apa klang? Ini siapa ini gitu? Pah, kali deh. Slogan ni tak yang pun. Oh, BDC zindabad! Zindabad, zindabad! BDC zindabad! Zindabad, zindabad! BDC zindabad! Zindabad, zindabad! Piklo, pen ining arongpik, pini ason son lason arni kachetheklong, ilitum kachetonglong, an arni keme borjan along isi apor kemo pusi neli mathaji. Lasi pini laso a BDC office kangpu, mate pini a foundation day along chetong rapet ilitum dak Borjan Development Committee along Chief Advisor, mate alangli ke ilitum kopai lo je, alangli ason son ilitum along advisor nangdunjun, alangli ke council along a board chairman, lapen ilitum along committee along durapet VP Khoya Engleng akehai, lapen VP Taman Tisso akehai, lapen VP Kalpana Tissopi akehaipi, lapen GS, neli along nangchingrapdun GS, BDC along Boro Tokbi, lapen Chandra Timung, lapen ilitum along kadokave klemrapet office bearer do-an, lapen rong asor do-an, lapen dak pini ilitum aphan boha nangchang vek arong asar akehai Kro Sangho, lapen nanglitum kadokave social media atum aphan kechengsi neli ahin pen BDC akardom nangpajirlo, kardom. Kalo arni kasok kita po, neli asap pu. So let us say, nelitum along national rundo to a foundation day katalon aphan nelitum BDC a founder Sir Bonsam Kathar. So let us say that, nice advice naman ke lain pasti chuli ko. Mongol Singh Kathar, CEM Lifetime Achievement Awardee, alangliphan photo pen kartu iphansi chunjurilo. Abang phu nelitum ta PD area nangkepekron mate nangkechedondun alangli kekroi ajoine ta nelitum labangso office sitame kimrang ponlo, lasi dak Bisoi Kro Gaonbura, alangli Lawrence Kro, alangliphan sitame photo pen kartu iphansi chunjurilo. Adun General Secretary Sir Songbe aphan sitame photo pen kartu iphansi chunjurilo. Songbe Adun Bhansing Terang, ex CDC Chairman. Chiti Paitu Sir Monen Terang, President, Barim. Alangliphan tame phu pen pati pati chonghuri lo. Social worker, alangliphan. Arong angtur abang pun lo, hala kesar atum pribom, mane pribom, kita dambom, expire bom, retire bom. Laso a-committee pen tame, aphi dunduk dobom, angtur abang bompo, laso aphan si pajirmi damlo. Lapen ahok lo pen, alang roi alam seme than ponlo, lake lang aphan ke ilitum, kadokave ta chini, kangthir nai, aphan si pangbar damlo. Lasi langroi pu tangte, kethep pu tame do, lapen lang kethep pu tame do. Kethep mane hot pen itum committee along prim rele, town hall ason ta do tahai tame aho, ako puthot ako lang kethep an pe, atui nangtuituji, avep nangthethuji, lason sa borjan ahut pen up down do tahai tame kethep ta thep hok reng hok nangteng pen helo lalo. Lapen dak chiklo arni, mate Arnam arni aphansi pangbar damlo, itum along kaike Arnam ahirjume, a-blessings abang itum along kaike ta doverpo. Rat ahirjume lo, mate Arnam ahirjume, lasi itum laso committee ang tangkung, tangkung, lasi pajirmi damlo, pini kan tong nung kadokave kethe keding atum aphan, lapen kadokave ahirjume pensi, pini labangso office asai hem ingpu ponpo, lasi nangcherap dui aphan, President lapen gaonbura lapen Geku CDC chairman, Kerang Sorkar, kadokave cherap po si, ante silam si. Media bitung tum kevang apot choro lo. Pini nelitum dak emethang office along pini 9 Third Foundation Borjan Development Committee, laso a-foundation day abang ingsamjin pen non pachunlonglo, lapen alohi kachupha ateng pen alohi atum sita vanglo, lapen ingsamjin mephun me-et pen pini laso program abang chunlo. Pini la 9 Foundation Day ahut koson pensi nanglitum la katalon? Alo nelitum la ni ingkoi ni angbongsi nelitum Foundation Day plus la ahem sita kimphi kimlo, Foundation Day itivet pangrum rapet. Amat la ilitum IEM aphan choro nangji, alangli along chingvai damlo nelitum, amat alangli abang non mat pon serang oi pulo, tangka kereng nanglo dolo nang. Nangkepidun arni amat nelitum JCB ahut kilo, post nam kilo, a-post parja apha aphi ke ahem tang nai. Aphi pupurilo, CEM along damlo, ako CEM abang ta la angsong ingchin ahai pura nangcherapdunlo, tangka suri phokep lo nangcherapdun. Amatsi pini abang ke, ining karong ra chethan the set ano ya mene, are, 10-20 din pen hem ihum patangde nanglitum theklonglo lake. Ahem keding loksi lake 40 foot ahem. Lapu labang ke 20, 16 plus 6, 22. An ahem kethe si kim tanglo nanglitum theklonglo. Lasi labang ke kaprek kalilo, ilitum IEM lapen CEM atum ahirjumelo, lapen nelitum Borjan Development Committee along klem rapet atum kachepaduk ajoinelo, lapen ladak Borjan along arat atum a-blessing dolo pusi, a-blessing me-o ajoine si nelitum pini lason angdeng an kechunlo pusi nelitum matha dam. Sala, angdeng sirkep non nangkele pen nanglitum kopine keklem kechun lason dolo ma, lapen ke kopine keduk kesung lason kachetong nang dolo ma, lapen ke kevangji la arni kopilo nanglitum keklem pon? Lalo pini sita la mei along sita alohi atum pen isi hini alam nangthan kanglo, nangpare kanglo, ning aronglo. Lasi nelitum abang ke keklem abang ke penang klemlo la 9 Foundation Day pusita mohet ta nelitum meeting along pulo je nelitum angbong abang laso abang ingtonkok. Sita pining January, February pensi nelitum ako laso pa-active thu. Lasi hopu ke ini arni abang hingsam nangkoklo 9 Third Foundation Day pusita. Sita hopu ke langdam nangnelo. Ningkan isi ta avelang, 5-6 ma angbong ke nanglitum social media along ta theklongpo nelitum. Dak Borjan along kopi kona koson seta nelitum langdunbomlo, mame jongsi pine kechun do, mame jongsi pine kesung do, nelitum dunbomlo. Lapen nanglitum theklonglo nelitum nong achu heta Langvoku along ta nelitum plantation drive program ta kurilo. Lapen ke Hala World Environment Day arni seta nelitum ho lapu border apart nasi lamsi nelitum thengpi thengphrang elo. Lapen dak Borjan along kedo SGB, GB atum pen seta nelitum meeting sitting ta dolo, nanglitum theklonglo. Kechenglang masi hala mane abostu abang theklonglelang je success abangke seta result abangke seta akam abangke ene mane progress bomlo. Kechun damji ene si mo la nanglitum theklongpo, ne arnisi heta press meet along pi mo December along isi mesen angthek Borjan Development Committee keklem abang nanglitum theklongji. Athe nanglitum theklonglo, Borjan ahomusti ke nanglitum theklonglo. Laso homusti henlo non 26 homusti pen ke danger nai lo. Neli puji abangke Borjan Development Committee isi a-committee nane asong atum abangke sengsedet ta chok nane Karbi hiyan kachidai homusti ason son along ke. Kita netum homusti along ke sengnei, 26 nong, 21 nong Borjan homusti along ke sengnei. Nanglitum chini pakka lo, dak ke danger pik an. Ai ta neli ke lake ning chibi lo, ladak ke danger pik an. Ladak ke not only bang, dak ke methang amonit Karbi pen mata danger do. Isi hini alam damlo pulote. La longle ahin bang. Longle jongsi ave te nalo Chris Rongphar adam. Ilitum nalo adam. Longle abangke dak syndicate mohet Mulen Teron ta pulo. Syndicate aya seta ke nangbonai monit atum. Lahai thangji pulote ajek along ke politically abangke arlo ke kachirap dopo seta isi asong nelitum dak arjap nangkok. Lapen nanglitum munthi tahai je Borjan Development Committee ke lake aso organization dak only Borjan alongsi dochot pu labang mathari. Ne kaita ningje verlo 26 homusti amonit ta Borjan si amen nangpilo. Lasi nelitum abangke kepu abangke laso asong ke, laso organization Borjan Development Committee ke lake thepik lapen responsibility thepik neli pudamji. Lalo nelitum nangchoningri abangke nanglitum kadokave lapen Borjan arat kadokave SGB pen chenglok, GB pen chenglok, kadokave lo jo individual ma chok abangphu seta Borjan aphan jongsi kachinghon do pote nelitum along vang-oi, nang support dunoi pusi neli abangke laso platform pen choningrilo pini. Sir, ante lake jusi nanglitum la athepi ke-en po la Mija Bhagao Borjan Bachao puso athepi kedeng pote nanglitum non kosonsi sai klemthubom sir? Oh, labangke klembom, nelitum ingtonte, athe laso foundation day ajoine asap ukangton ason nangnaklo, seta nelitum ingtonte, nelitum rong asar atum along la nana si la Mija kebi he. Laso arong asar atum aphan nelitum alu pali bomlo. Seta ilong long ni dolang de ahok. Pali pali un-edetlo laso program dokok ajoine he. Lapen nanglitum aphan nangthan unthulo arnisi het ta CEM ilitum Borjan homosti along joining program abang ho seta nelitum memorandum along ke nelitum ke pirthe pirthe lambatlo pu ek nombor ke lasi nelitum kejong dunlo. Lapen nelitum ako damthuji, CEM aphan chingki damji, council aphan chingki damji je prapjin pen nelitum aphan laso aputhak chingki sinang, talks do sinang pu alam nelitum memorandum ako pithuji. Lapen December malom ke angton itip ke un-elo, nanglitum theklonglo hala neli le video le paklang he, drone pen he. Theklonglo mati di. Angton ma nani irong vet ho chiri kep kalidet mati. Hajar hajar bigha si non Miya atum kedo. Lapen lahai a-Miya atum ke an anlo kareng me alak alak si bang kakomai masi non di. Latum lok ke lapu ma ke damdelo lake latum lok ke. Lasi lahai atum aphan ke nelitum abang ke lake ingtontelo mo nangli nangkarju alam ingtontelo lake. Lapen nelitum klempo lake. Lapen December along ke isi a-result ke theklongpo. Positive result ke. Nani arong tang ho pu arnat ke dambomlo kali pu labang nanglitum theklongpo. Chobai lang. Lapen nelitum ke compromise me. Longle along lo compromise me ne lake maiphu ahin pensi pulo lake. Nelitum Borjan Development Committee along abang longle abang nelitum compromise me. Athe longle athak si karjapji non ta. Lalo. Dei, don atum.